Nono lamsogo. Dibor bai khlai thangkha, dibor tobo phano dibor kaham. Tini abo Tripura Idol, Tripura Idol season 2 ni inaugural program ni chini pandani achukphang ICA department ni EM borom gwnang Suhel Debbarma, chini ADC ni chairman, chini sir Jagadish Debbarma, chini borom gwnang CEM Purno Chandra Jamatia, tai chini chairman sahab ni loge songbo tongo, tai oro chini kwcham ex EM Chandrodaya Rupini, chini additional CEO Muslimuddin Ahmed, oro judges, contestant, kwcham painai, season 2 ni painai, Rupesh tei Rahel, tei oro chini official, tei students, media, tei other dignitaries. Taklai kisa lerwi thangkha chwng chengnani. Dodi, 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 dakti dodi, somoi kwrwi, somoi kwrwi hwnwi chwng obono lerwi thang phano dakti ma dorilai samung ma khaikha. Khe chini norok saimano chini kaisa league choli tongo, Tripura Football League. Oboni bagwi chwng kisa besto wng thanglaimani, aboni, abo bo kaisa huge investment, chini huge financial involvement Tripura Football League bo. Eke to phano Tripura Idol season 1 jehetu organize khaijak kha, Tripura Idol season 2 anyhow obono chwng chengna nangnai. Hai hwnwi chwng obono lerwi phano chwng ma chenglaikha, karon wngkha kwbangma jagani chini thani feedback phaio, lukurok naharo tongo, obo Tripura Idol ni platform, phataro bo oboni bisiring, phataro bo oboni lukurok bolaimani, bolaijagwi tongo, tei Tiprasarok bo haino jara rwchapmungo tongnai, rwchapna muchunai, o platform bai gwdalna muchunai, borok belai khe interest su. Prize tini taklai to chwng 1 lakh ni 2 lakh khai rikha, second prize 1 lakh khai rikha. Prize kotor kok ya. Prize kotor ya, prize chwng gari bo ri mano. Even 1 crore porjonto chwng bo ri mano, ri maya wngya, this we can give. Kintu you have to increase the level of the music. Nini audition ni level o emon ekta porjai tlang thang di, jeta Saregamapa, Indian Idol ni audition nanai rok, yes, their first, second, their first runner, second runner, borok ni aro pai phainai, they understand the music. At least they understand the music. That concept they should get. Chini oro ang judges wngnai rokno koinai, you increase the level of the music. Norok chini jara contestant wngna phainai rokno, borokni judi borok ringya hwnkhe borok talo loyo kwrwi, borok saregama o kwrwi hingkha khe borokno level up khainani chesta khaidi. Bo first, second wngwi thangkha chini oro scooty manwi thangkha, rang manwi thangkha, kintu music ni basic knowledge jodi borokni thani kwrwi hingkha khe chini ADC ni Tipra Idol ni chini borom onek tola kwlainai. Prize norok level tisadi, norok level tisawi chono proof phunukdi. Chini kunu bepar ya, we can spend lot. Chwng gari ri mano, rang bo kwbang ri mano, kunu bepar ya. But you have to increase the level of the music. Chini ongkorokno tisana nangnai. Tei kisa bepar hwnkhe chwng naidi, miyano chwng Kokborokni 47 tomo Kokborok Tripura hasteni second language gosijakmani sal chwng palai laikha, hohom dodorok bai khai. 47 bosor wngkha ani boyos tabuk 47. 47 bosor hwnkhe borok rokni achai kha hwnkhe soisob, koisor, jubon. Jubon par wngwi kaisa ekta matured kaisa stage o chwng sok paijak. Kokborok also in a matured position now. Hingke Kokborok je jaga 47 bosor recognize wngwi phaikha, Kokborokni present position tamo? Boni music, boni folk, boni culture, boni sorolipi, boni cultural activities, of course, kwbangmano develop wngkha chini. Kwtal kwtal chwng music compose khailaio, kwtal kwtal rwchaplaio, kwtal kwtal swrwnglaio. Whether they are working the principle, music wngkha kaisa common language. Sara prithibi o music ni je common language tongo, music ni sa re ga ma pa, western ba onno tei kaisa tongo borokni method. A method bai kintu music sara prithibi o, this is a universal language. That universal language o chini Kokborok a track o kwde kwlaikha. Na chwng haino Hindi music ni bahai nawi Hindi music khwnawi rwlai tongkha haino dum saka dum. Kintu chini Kokborokno develop khlaina thangtwi buini hukumu mukumuno naharwi rwchaplaima bai wngya. Chini obono chini own culture no, chini own tradition no, chini own folk no twlangwi thangnani khetre norok jara Tipra Idol participant khainai, judges wngnai, norokni Kokborok development no obo thinangwi ekta milestone wngthun. Obo wngnai, o poito chwng narogo. Kajei obo hai khe chini o level of the audition and level of the artist you have to create amongst our youths, jara music no hamjagwi tongnai rokno. Aswkno kok sasinai, best of luck, best of luck judges, best of luck joto contestant rokno. Tini Tipra Idol season 2 kaham khe chwng pailainai, even jeswk nango chwng norokno backup rinai, chwng norokno chubanai, kunu problem wngya norokni. Jotono hambai, khulumbaikha.